No to sereczek tak. Zaczęli się żrać. Smacznego. Smaczek. Dziękujemy. Prosimy. No. Bardzo. Mariowski. Daj gusta? Nic. Mówisz? Dzięka, nic. Tak sobie nosem. Dzięka. Mam lek. Jak mi prawił, tak ser. Tak ser. Kurka, gdzieś. Jak byłeś w Pradze? Tam jeszcze dwa male mówi do lekarza, bo się mówię. Jak się sprawi? Gdzieś. Już idziesz ku nam? Kunum. Už jsi na polu a kunum tady. Jaké kloku nebo co? Jdu kolem ní. Koleník. A kiedy przejdziesz? Przyjdziesz? Jo, přijde. Ja ci dam tato, on ci... No, dawaj. Co? Jutro. Teraz nie młodsza. Nie už to opět potom nekome, no? Ciele, bo jutro ci zawoła. Jsem na půlkę. To pić ta na pole. Jeden gol, to tam Masz co na pici? Nastąpi ci to. Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co? Kupona jest zamknięta. No. To piły nebo co? Ta wódka to jest tak, jako nie używali. Wódka zaprawił to żołądka. Jak to? Co nie będziesz wiesz, jak powiem? Da się? Jak zawsze na połu. A po połu. Odejść na Gorola, tam przez most. Kiedy? Pojutru. Po pojutru. Przyszli mięsin. Nie, poczekaj, nie, to będzie radykal, elektryka nie pamiętam. Oktober. Nie, miesiąc. A Miesiąc, no. Miesiąc, no. Miesiąc, pić, pić. Otworzymy wodkę. Gdzie żyje? O 5:00. Ja? Jo. A gdzie żyje? Gdzie są oni? Obyvačke. Jechały Autom. Autodromom do Opavy. Cugiem. Co się stało? Tak. Cugiem, Schnellzugiem, nie znasz? Nie znam. Musisz Schnell. kukać na jepciszkę. Jepciszkę. Jepciszkę dawaj mu w telewizji. Powiedz pendolino. Pendolino. Węca! Idem se spíč. Śpić? Gdzie żyje? No na Gorolu. Ale gdzie na górę? No, Jablunkowie. A na którym mieście? Na Gorolu, tady. Ale na którym mieście? Na którym miejscu? Miejscu? Gdzie żyje? Na którym miejscu? 4 minut masz. 4 minuty. Gramatykowa. No, a tylko? 4. To jest 4, no. Sakra, ale ja umiem gdzie żyje. A tylko nie. Gdzie żyje? Gdzie są? Ale nie wiem co to znaczy. To znaczy, Gdzie jsi? że w węku pięknie. Krzysztof. Krzysztofie na Gorolu. U Budy. U Budy Jabłonkowskiej. Wytrzepany. Pamiętam! Leżał. On ci to nie pamięta. On był najebany. Co? Że był. Najebany był? Spółek. A miałeś z jaką trzebane? Otrzymaj był cała. Był. Był. Oni się nas działają Srandę. Kim masz randę? Nie mam randę. Nie masz pojęcia cipówkę? Co to? Nie masz, jakie to? Pożycia? Nie mam. Nie masz cipówkę?
Mum ci Cipulka na MHDčko v Cipulka na Havířově. intru. Ale nimum peněze. Co, kdo? Větší návštěva. Ale Dragon si jakou?